Esa tos no suena bien. Pues yo creo que suena muy bien. ¡Muévete! Tranquilo, monstruito. Toma Mucinex DM, te va a mejorar la tos. Bueno, te mando un texto en 4 horas cuando la tos regrese. Una pastilla dura 12 horas. Parece que voy a estar bien toda la noche. ¡Ay, David! ¡Escúchame! ¡David! ¿Sigo sin toser? ¡No es justo! ¡Amo los huevos revueltos! Algunas medicinas para la tos solo duran 4 horas, pero un solo Mucinex DM dura 12 horas. Comienza el alivio y acaba el sufrimiento.